BJP bodolni kwtal laibuma swiwi kwplai wngmani yagulo hasteni kwbangma thaio BJP bodolni kwplaino naisigwi manya wngwi BJP ni sipairokni sakao chopropkha Bamgress ni sipairok. Bishalgarh Bamutia tei Chammonuno khobwi Borjola amchai rwgwi BJP ni sipairokno chopropkha samung sitra tangnairok. Phasalo sak dukho manjak bodolni sipairokno naina bagwi GB Sakham nogo naina thangkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bamgress ni o selema sengsa thwngrwng hapharno belaino naislaijakha bo. Hasteni tong kwchangni boyarno tungphla rwna bagwi chaitogwi tongo kebengnai bodolrok hwnwi sakha bo. O samung sitra tangnairokno kebengwi kwrak yapri naharna bagwi naimwthang bodolno sakha hwnwi sakha montri okra Doctor Manik Saha. দুঃখের এবং পরিতাপের বিষয়, বারবার বলা সত্ত্বেও এই বিরোধী দলের যারা কার্যকর্তারা আছে বা ওদের যে ক্যাডার আছে, সত্যি ওনারা, ওদের লিডাররা কোনো অবস্থায় ওদেরকে সংযত করতে পারে না। কারণ ওনারা নিজেরাই ওনাদের যে ভাষা, ওনাদের যে বডি ল্যাঙ্গুয়েজ, তাতে ওরা উৎসাহিত হয়। আজকে দেখুন, সারা ত্রিপুরাতে কি সুন্দরভাবে 16 তারিখ, আপনারা সবাই জানেন, কত সুন্দরভাবে একটা ইলেকশন হলো, ত্রিপুরার ইতিহাস রচনা হয়েছে। এবং সেইভাবে কালকে রেজাল্টও কোথাও কোনো জায়গায়, এবার আমি ধন্যবাদ দেবো আমাদের ইলেকশন কমিশনকে, যেভাবে ওনারা ইলেকশনটা করিয়েছে এবং আমাদের যারা আধিকারিকরা আছেন গভর্নমেন্টের, তারাও যেভাবে পরিশ্রম করেছেন এবং আমাদের যে আরক্ষা দপ্তরের যারা এই ডিউটিতে ছিলেন, খুব সুন্দরভাবে পরিচালনা করেছেন। তারপরেও যেহেতু ওরা সবসময় এইভাবে আদত সে মজবুর, এইভাবে কাজ করতে করতে অভ্যস্ত, মারপিট, গুন্ডামি এইসব করে এসছে। Bidhan Sabha chongmari tongkwchangni bisingtwi wngmani bagwi Election Commission tei naimwthang bodolno hambai tei borom yapharkha bo. A salo bini logeo tongkha Dilip Das. Bureau Report, Kokkhorang.